אם בחוקותיי תלכו ואת מצוותיי תשמרו ועשיתם אותם ונתתי גשמיכם בעיתם ונתנה הארץ יבולה ועץ השדה ייתן פריו והשיג לכם דייש את בציר ובציר ישיג את זרה ואכלתם לחמיכם לסובע וישבתם לבטח בארצכם ונתתי שלום בארץ ושכבתם ואין מחריד והשבתי חיה רעה מן הארץ וחרב לא תעבור בארצכם ורדפתם את אויביכם ונפלו לפניכם לחרב ורדפו מכם 50 ומאה מכם רבבה ירדפו ונפלו אויביכם לפניכם לחרב ופניתי עליכם והפריתי אתכם והרביתי אתכם והקימותי את בריתי איתכם.